Hasteni juda juda amchai bai baksa kheno Khowai Hangkorni Tulasikor tei Behelabari amchaio bo palaijakha Tring Bisi Kwtal. Pandao manjakha Montri Animesh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Tring wngkha Tiprasarokni bisi kwtal. Aboni bagwi bisi brumno khatung tongthokni bisingtwi palaijago. Aboni pherlaimung nukjakliya taklai bisio bo. Abo hai kheno Khowai Hangkorni Behelabari amchaio bo palaijakha Tring Bisi Kwtal. A salo Montri Animesh Debbarma chati kwthar mwswngwi Tring Bisi Kwtal pandano chengsai rwkha. A salo Montri Animesh Debbarma puila Tulasikor Tring pandao manjakha. Aboni yagulo Jonga Kupra, Champa Awar wngwi paithago Behelabari amchaio paithak celebration khlaikha. A pandao dal bidal manwi khwnwi bakjakha amchaini lukurokno. Paithago joto pal baksa khe chati kwthar mwswngwi horni damchini tamphuru bisi kwtalno lamjak sogwi naharkha Montri Animesh Debbarma. Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, ho, ho, tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai. Tring, ho, ho, tring, bisi kwtal tring. Abo hai kheno pandao Montri Animesh Debbarmano karwi bo manjakha Zonal Chairman Bishnu Debbarma, Khowai Hangkorni SP no khobwi tei kubun adongrok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.